Mae celebs yn defnyddio amrannau ffug ers blynyddoedd maith, ond erbyn heddiw mae yna fwy o bobl fel chi a fi'n defnyddio nhw ar nosweithiau allan. Heddiw yma, dwi am ddangos i chi sut i'w gosod nhw'n gywir. Peidiwch â bod ofn gwisgo amrannau ffug. Y cam cyntaf i wneud ydy rhoi eich colur llygad ymlaen fel arferol, wedyn rhoi y glud ar hyd yr amrannau, gwthio lawr yn y canol efo'ch bys a wedyn gwthio'r ochrau wedyn efo'r ddau fys arall. Mae'r amrannau ffug yma yn sicr lot fwy dramatig. Mae hein yn fwy addas tuag at parti gwisg ffansi allan. Mae'r amrannau ffug yma yn las ac yn llachar, ond hefyd fydwch chi fynd i'r siopau a prynu rei sy'n cynnwys plu neu diamantiau ac yn y blaen. Mae'r edrychiad yma lot fwy naturiol, a'i gael yr edrychiad yma ydy gwisgo amrannau unigol. A'r ffordd i roi hein ymlaen ydy gludo pen yr amran ffug i ochr eich llygad ar eich amrannau eich hunan. Y peth gorau amdan yr amrannau ffug yma ydy bod nhw'n para hyd at 4 wythnos.